Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 2, Session 1, Part 1. Amit lamlhang ahung kikeudoh in, theichangna chu akikil matmat lhonin, vonin anei lhon e ti chu Bible a isimdoh ahi. Theichangna hi Pathen a kon ham? Pathen in apeh ham? Amani lungsuhtoh a kona um ham? Pathen a kon hilou ahi chu. Amani lunga peng ahi, amani lunga kon ahi. Ipi jeh a? Ajamo khuna dinga. Min jong nadeilou, nang jong nakideilou. Kei jong pastor kahi vanga hi, kahina tampi kadeilou chu, kajinun jong adeilou tamtah kanei nalai. Tahsa lam dola, tahsa lam phatna hi, koimacha Pathen angsunga hi kisonna thei neilou piu. Naho sehseh lou piu chu. Evangelist pastor tamtah jong nadetmo tahtah um nalai. Evangelist kon khat jong chu nungah khat toh atohkhom mai le hai nge ti talou chu. Mo lang lha jing jong kium dalou. Mizoram langa khui chi dede le, pastor hon jong khaini amom uva Pathen thu asei. Ahi chu khu namu dan hoi dia naho hi, nahi ti kilungmon u hila. La. Ikilhep lungmon nau. Ei chu le jong san pastor a hung kipang lou, imacha jong kihilou, ipi khoh nange. Ami a Reverend hon jong khaini ni a khua lhai a, lhai thei hin ahi de o, ei loi Bible bal kijil lou a, imacha kihilou. Touthang kikop sese khu Solomon teni pacha ho gel uva lungmong tah a, aban ban a hol hol nalai u chu. David teni pacha kapha he ti dan a. Ipi a chu mi tamtah hin chonsetna hi compromise abol ham atile. Cross langa thipa kive hi noi langa chonse ho hi vetkha ja kiboi chu. Kahinkho hi koiman asuh dilou pi chu. Pakai Jesu Christa kapengthah nia pat a, katahsan pa hinna kanei nia pat a chu, Jesu kavet jeh a vet thei kahi chu. Jesu ve hih leng kei jong ikitham diu chu. Theichangna kiti hi number one ipi aseina. Mihem hin abul a pat a Pathen dong lou hela, Pathen anga hi kiselna ding hi ana ngaito pan ta. Hiche hi sapten self will, lungcham a pi. Hindu hon hou tamtah podoh jong khu ipi jeh ham tile, kipha le next generation a min kipeng inte ti khu. Amaho gel hi a Pathen sei hilou pi chu. Human mind, human thought, mihem lungthim, mihem china lungpi, mihem hindan kiti hi totally Pathen peh hitalouvin, chonset a lhah nia pat a ama lungcham a kon kon chu abol chu. Tua jong ilung uva kon kon ibol u hi. Mihem hin iboina hi igel gel kibol a, ilung a kitoh chacha kineh a, eima bol nom nom kibol kiti pa hi nanga kipan hilou pi chu olmo hi. Abul um ahi chu. Adam a kipan chu. Adam thisan chu nanga hi kikhum ahi ta, ajeh chu tunin Adam chu gamu hih in lang, Adam toh kihei hih in lang, Adam toh chun an ne khom hih in lang, Adam toh tou khom hih in lang chun Adam hindan pa kha eia na lut ta chu. Kon khat ahile pha kisa kit chu. Pathen lungsetna kei kaneo pan chu katon e. Sunday school a jong top kahung ji che jing e. Nangho banga lungthim nen deh duh kahi, kei kalungtheng sah. Keiho venga khoi ta chu, Khongsai ho khat asei chu. Nangho banga nen deh duh kahi, kei kalungtheng sah e. Pakai Jesu mi lungtheng ho nunnom ahi ati lah khu kajao e. Natahsan am? Mi lungtheng um am eiho lah a? Ha? Nalim thengsel, nalungthim lang ivet le dustbin sanga nen chu. Tangkon khat kema kapotdoh teng le kabol ding, number one, number two ta golhang ki. Chapa. Monday lhung loi loi le kaning khel ban. Ka program ho kachelhah thei lou. Ilungthim a hi thilgon kidimset chu. Tua jong hi nalungthim a hi nagel tamtah hi nachelhah le vang, nang jong nahin lhum lou ding, naji nachate jong genthei ding. Ahivang tu chunga pastor tenin kahil lhon, kasei lhon hi, phatah a cha nahon nachepi uva ahilou vang, najinu jong vangpha ding, nacha jong vangpha ding, nang navangphat ding chu. Hallelujah. Amen. Nahet ding hi, Pathen tah kitoh lou pen chu ipi ham tile, i heart hi chu, lungsung hi chu. Jeremiah 17 verse 10 in, "I, the Lord, search the heart and examine the mind." Ken apolang reaction pa kadei uva po, asung langa nagel pa ho kaboipi ati ne. Namu a natao nangai lou pa chu, nalunga nagel pa joh ho ngai chu Pathen. That is our God. Pathen u chu chu chu. Hallelujah. Amen. Adam le Eve hin theibana ahin bol lhon hi, apolanga apoh ten hi boi hilou pi chu. Asung langa alunggel joh khu boi e chu. Ju hi kitham hilou pi, kigel masa chu. Gel lou a hi kibol um lou chu. Bol toh gel hi hoiche masa ham? Gel masa. Hiche a chu Bible in number one, na action pa ho gel hin, nagel boi pa hi phaten gel te din ti. Teni nupa hin Adam le Eve hin ha gel a gel theichang na mu lhon chu. Kichihsah ta. Ami hiche laiya chu pon la um louva, showroom la um louva na, company le khatcha um lou laiya, atheichang na chu hithei pi na ageldoh lhon ahi chu. Tajong na, atheng tah in ilungsung hi boi dan le mi akivun um jongle kholou chu, bong hon ipi sangkho lah lou kho le uicho. Khatcha boi ngap louva, min aphat nang lhun teng le bou akah kah le na, ga kaldoh jiuva. Phat jouse a kal lou piu khu. Uicho khu July ha June lang ham khat hun kipan chu na. Eiho chu July, December, Monday, Tuesday um lou. Eiho hi calendar a che lou chu. Pathen thu kasei jai so sei lang nahal diu chu ong ken kahel. Ei, mi suhhalna ding bep chu kahe. Tuna hi Pakai Jesu Christa hi nang susal ding le nang najamo hodoh ding le najamo phongdoh dinga hung hilou chu nahet ding khat ahi. Jesu in nahet lou va ahile, masang laiya themgao masa hon jong ana sei, cloth of righteousness, chonphatna pon ah ti hi Jesu min a title ana changsa. Ahile laman Jesu lang mong mong don lou, Pathen in nabol ding ngah mong mong lou. Pathen in keini kajahcha tan. Pakai in eingailupa chun hung khu nante. Nachate khu vetong o, nehkeh nau lhai ahile, koi adel masapen, anun adel masapen a. Anu jahcha chu, a Jesu anu a khu agaphondoh oi. Numei ahile kati. Pasal pa keiva hung le, apa an guhthim a khu khu pa khu represent ahung bol chu, ahung phondoh a khu, nachung sa nachung, mi chu ti tu hin ata gangtah khu chu. Chapang khu helou jeng jong chun, ajamo adoh a le, anu le apan adohsah nom lou. Normal thinking ti chu. Mipa jouse kigel chu. Icha jamo, ichanu jamo doh ding kiti chu kinom lou. Atah jong nungah ham khat, koite phung dang ho nungah khat khu adoh ahile, navet nom u khu la. Hello ha. Nanu adoh le navet nom di. Hello, ding u te. Hello, ding o, ding o, ding o, ding o, thil khat navetsah nge, ti chu na. Hello ha, inu huhdoh nai chu. Pasal khat in pulpit na thu asei, ajinu hi tou pomo, akal khu hom ahi chu. Apon ve khu kihong ahi chu. Cha hi, pasal pa hi, miching hi chu. Sopite, kisulim nan ding u te, tile, midang adoh lou sese ding in te, ajinu khu ding lou hi chu, ajipa hi a khu. Cha khu tou tau te, tile tou kit. Khatvei ga ding kit u te, tile ding lou phat le ajinu a chu, nang chu kasei nai chu lungsan. Pasal pa chu alunghan a chu ipi a lunghang ham tile, ajinu jamo chu, jana pa chu thu chu mi a, sun langa doh dede lou. Mi mu dinga doh dede lou. Jana pa chu thu chu mi chu. Mi mu ding le nipi noiya, nisa noiya, nachanu ham, najinu ham khat chu, sago keuva hung lhaidoh ahile, koi ve ngam lou ding. Ajipa le asopi sesen vet ngam lou ding. Gamla a khun, humpi in, nachanu khat hin dalhan lang, ani apon dalhan lang, ling le khauvin kaina jing hen lang, ani apon hin dalhan, akivin khosunga hung lhailut le, ipi nabol diu ve nachanu hile. Mobile nakilah doh in photo nala de. Kanao khu ngai o, khu ngai o boi. Dim nala nge nati lou ding. Ipi nabol dem. Kei la bu nanehsah masat diu ham katin. Koima chan breakfast ahung peh lou ding. Bu nehsah lou ding. Number one, ajamo huhna ding le, tomna ding le, selna dinga chu. Insunga angailu cheng cheng chu kipei jeng ding chu. Ahivanga hiche chu anu le apa reaction chu. Another reaction. Adang ho chu le nang dinga chu nachanu a gol ho dia vang chu va thanop thei da. Ipi ticket ka ngai ho. Ka mobile a ka kikoi de. Ka mobile a ka kikoi de. Na thanop de da chu chapa. Vitamin bottles khat ka kimu tai nati di chu. Adam le Eve in abol khel pen chu ipi ham tile ajachat nai. Pakai ka jachat behseh. Na lo lo nei lo lhon tan tile. Amanin bol hih jongle Pathen in akhu teitei di chu. Ajum ahuhpi di chu. Ajum louna ding khat chu provide abol teitei ding. Agon teitei ding. Ale apha. Theichang na chu pasal a dinga jong kaipaleng kisem le theichang na chu aum sot dem. Agop thei chu. Huiyin un jong la boi chu. Theichang na chu phat jouse hing thei lou chu. Aphung chunga aum a le ahin vanga, mihem in anai lo lha khu theina, thingna kiti chu gop suh jing. Ngam suh jing hi chu. Lou lou hi chu. Hiche chun ipi vetsahna ham tile, mihem chonphatna jong hi theichang na tabang ahi bouve. Adam le Eve, nangni chonphatna ka masanga nadin thei lou ding, nadin jou lou ding, tina ahi chu. No one can stand before God by their righteousness. Koi koi jongle, pastor hijongle, reverend hijongle, doctorate hijongle, Pathen angsunga a degree jeh a, athep jeh a, achih jeh a, aphat jeh a, Pathen angsunga koima ding ngam lou ding, ding thei lou ding, chu chu vetsahna. Hiai gamsung uva, pengthah lou a Pathen natong tamtah, anatohna lungmong den a, vangam lut dia kikoi lou. Reverend Doujapao jong kakipana chu, mol le lhang sang jong che ding kahi ti hu, sotna sem ta chu la pengthah masang. Aman testimony KBC a seina kana ngai chu kagollhan lai. Kalungset dan kap ahi chu. Reverend Khaikham jong huhhingna thu asei masana, mi tamtah thuseina pengthah, ama pengthah lou. Pengthah lou a Pathen thu kasei a mi pengthah thei chu. Vangam lut lou hel dinga jong Reverend kakai thei, doctorate kakai thei. Lucifer kiti pa jong hi, tulai pa jong kisei le, doctor la jong atol, aha atol momo hi khu. Atorate, double doctorate khu la Lucifer khu. Bible jong ahet khu la. Min Jesu jeng jong Bible quote abol a khet e khu. Atah jong mi tamtah hin Bible hi mi nelna dinga Bible sim jong um ahi la. Houbung lamkai ho kakhetna ding Bible cha. Kajinu khatna ding Ephesi bung 5. Ti ho na. Jinu khatna ding, achate khatna ding Bible sim jong um ahi. Ching in lang, them in lang, bol thei lheh jong le chun Pathen angsunga nadin jou lou ding chu nangma chama, nangma thahatna. Zechariah chun ipi asei ham, bung 4 chang 6 na chu, "It's not by might, it's not by power, but by my spirit, says the Lord." Themgao ho jong nahil chu la, nathahat vang ham, nachih vang ham, nathep vang ham. Kalhagao vang ahi bouve, tin Pakai in asei e, ti chu, hallelujah. Eiho vanga vangam ilut thei mong mong. Tao thep mana, vangam lut ding hile, Haokip ho khatcha lut lou ding. Pute Haokip hon taona man popo le vo nom mai. Vo Pakai! Rasi mom mom lou chu, nangho lang ho kahel lou, Lamka lang pha mai mai chu, cha sa lang lang ho taona khu, cha pa, Pakai ho khu order abol a, hung len lha lou, la mai kha di da mai chu. Vo Hepa! Vo Pakai! Eiho lang pa kit nalai chu, Khangbron langa khu sei te la. O Pakai, iti le na, nahang da ham, ti kit chu. Nahang kal kangah la le Pakai. Hung ilang sei ngai lou, sei sei hi ban tha ro o Pakai, ti jing chu. Khangbron lang ho. O ngai le tao themna vang chu vangam ilut ding le chu Hmar ho le Lusei ho le, Vaiphei Gangte ho kitol suh mai ding hi. Thadou speaking lang dih dih chu. Motbung lang ho khu jao na ve. A o ngai chu. Hoi a na chi got hi jong ti ka ji ji ma chu na. La. Ava ken Motbung ho koma na pao na kai dan u hi thilha no na ding chi ahipoi kati chu. Thilha ho chu la ga ti a pao ngai chu na. Non Motbung pao a thilha na no le khat cha ngu chet pon te kati chu. Na potdoh jing a pha le ong ke tha si ti potdoh. La. Ahi chule mi Haokip toh Pavel le ki a chu, na pot da kei kang lut dam hang. Tia la thil ho khun. Kiling jing, Pathen thangvah. La. Eiho lam mong mong a chu vangam lut theina ding license issue kibol thei lou. Tun tekah khat in Indigo a na tou ding, vanleng a na len ding khu, Delhi na lhunna ding a khu pha Indigo te ticket na na len ngai. Touthang Phungpi organization in siltat hen lang solal solu le Delhi ka lhun lou ding. Sajiwa jail ka lhun ding chu. Ne no ma. Eiho sil semthu, eiho signature semthu, eiho lekha thep mana chu na soi chi lou chu government in appointment na pe a, government in ama hi IAS ahitai tia phatah keicha declare abol teng le na signature achi banga chu vana pan authorize abol u le vangam a ipi bol diu ho. America chena dia ban passport angai a le, vangam chena dia chu, chisanga kho jo passport ngai chu. Mihem phatna mong mong chu, Pathen angsunga hi kisonna thei lou chu. Isaiah bung 55 chang 8 na che ve nai le. Nangho lampi chu na jui uva le, lunggel gel a na che ji uva chu bendel na lhun chu. Na. Uicha jong khu i hoi langa che vang uva khu eh umna lang khu jot thotho chu. Mi alungthim chu eh ahol jeh khu eh koma lhung thotho chu. Numei langa ahuh ho khu numei koma che lut teitei chu. Hoilai ham amna chu. Hoilai ham. I lang khu ham. Lang chai he. Lang jo he tile. A umna chu che chu na. I lung in eikai chu la na. Tina. Ha? Na lunglutna, na nehnomna, na duchat ho chu na jot bang ahi. Mihem lungthim chu, mihem lampi chu, thina lama kilunglutna, manthahna lama kilunglutna ahitah jeh a chu, hiche langa mihem lampi a na che pa hi Pathen in, na hung kile hei de he, ken lam thah ka sem tai, ken jong lampi ka nei e, nang jong lampi na kisem thua na nei bang a chu, Pathen ken jong lampi ka nei e ti pa chu, Isaiah na sei chu. Na lunggel le kei lunggel a kitoh poi ti tah. Amos bung 3 chang 3 chu vet le. Mi ni kitoh mo kei chu ti kilhon khom nau ti chu. Ui le kel chu, jana ka sei tah chu kilhon khom thei lou. Tua jong na pengthah kal se chu pengthah lou to. Na muda jeh lou chu. Na lunggel kitoh tah chu na kivop thei lou jeh chu kei jong. Ka neo a pat a Singsei chapa khat. Ka neo a pat a ka hung kivop to, ka pengthah phat na ka kikhen lou na chu. Upai um lou. Ei lunglutna chom a, lunglutna chom ta. Ama bender, aman cinema hall atupna la, ei lungthim chu chom talou. Solal kikhel lou chu, lampi kikhel chu, ijui kikhel ta chu. Hallelujah. Ka jolpan sei banga Jesu jui jeng tang o. Abai pen chu kati na. Jesu na tahsan a le na jui di chu la, ta mi tamtah in Jesu, akama Jesu ka tahsan e ti, valho tahsan hi a, atah tah a, hat jao lou. Ahi chu gel kiti hi sung langa hung kipan chu. Inner change ngai chu. Outward change hilou chu, inner change. Sunglam kikhelna. Amen. Sung langa na ngaisang kikhel. Na thupisah kikhel. Na ngaichat kikhel, na dei kikhel, na thanopna kikhel tina ahi chu. Hallelujah. Na lampi chu kei lampi ahipoi. Na lunggel chu kei lunggel ahipoi. Ka houbung a ikinah u ibol, iti ba kinah da diu. Min ama lunggel cheh chu. Thil khat kasei inge kate. Kei jong ka idea khat kasei leng kate. Ayu a seipa jong chu ahoi mo poi, ahoi tho nai to. Ahoi le to jeng tong ho. Kam phat ni to kimam tel. Ayu a seipa jong chu ka nel nai pon. Ahoi tho ni jong le kei jong. Khat kasei inge kate. Te jong san kito thim inge kate chu. Houbung assembly kiti, eiho ngaidan seikhomna hilou, Pakai in ipi eibolsah nom ham seikhomna ahi chu. Nai tia. Mi tamtah i feel nau hi. Eiho lungdei, eiho ngaitoto, eiho lunga kon kon ibol jiu a chu, kibol khel, kibol khel, kibol khel, kibol khel jiu chu. Amen. Jingkah le lunga thanopna pen chu breakfast neh ding, atui neh ding, atui tui neh ding, ti chu hi hi jeng chu na. Hichu Pathen het masang thu ahi a. I hung pengthah phat na chu chui talou chu. Jingkah masang, jingkah matah i hung thodoh le, adam von von a i thil damlou Pathen toh kihou sung hi dam ve chu. Pathen toh hung kihou kit phat na chu Pathen in lam phalou, lam gilou lang mong mong a chu ei tosot kit lou hi lai chu. Pathen thangvah un. Hia hi mihem chi khel ni nangho a kipan ahipoi. I phungbul, i bulpi pao kikai na. Tang sating se, sating se ti va, i sei sei pao hi, tah tah sating i se diu le. Eden hon a i ga se diu. Adam koma i se diu. Athi jong le na thi a, na thi jou nung le na ga holdoh a na se diu. Mi upa mong mong chu chitin namtin pa chu Adam hi chu. Chitin namtin jouse hung kondohna pa chu Adam hi chu. Thingphung hi ajung, amu a kipan a, ale a kipan khat cha um lou. Hai jong ale lang a kipan, abul a kipan. Phatlouna jong hi abul a kipan, ale a kipan. Theichangna hi. Isaiah 64 verse 6. Eiho pao a chu na thil bangin, na thil bangin ati chu na. English a shrivel like leaves, thingna kile le le. Hui ibola achama kile lou chu, huina le chu. Tangvei le chun thingphung kiling jouse kimol in lou chu, wen un je chu. Eiho ibola kile ham. Adam chonset, hu chu nei le mo he ti chu. Amen. Dung le male i chonset nau hin, hui nung banga, dung le male, dung kai, makai. Police hon mi an, anop ada a, akai khula na, commando ho khun na mat teng le na thu chiam sei te. Police ho lock up le jail a um ho kha thu chiam sei te, lock up a um ho. Khatvei lut in lang ka patep te. Na neh tui am veng e. Na nu koma bijang a nam lai a na nop, na nop nop na sei pa khu lock up a ka podoh te. Na hatu lhingsel a nong kile lou di. Na ban khet lha. Gamnoi va hen lang koi hijong le, pam a um teng le hatna lock up a um kalse chu thu chi tam. Tang na kithupi sah lheh vang a. Lock up. Insane. Chonsetna lock up nei ta jeh a chu. Na nop hita lou chu. Nangin na bol hita lou chu. Na chonset in. Huiyin thingna ale banga na le. Chule ka bonchauva mi buh te. Israel ten mi buh a asim hi. Pa le pa kikoi, nu le nu kikoi jong mi buh a kisim. Athumna mi buh a kisim chu koi ham. Uicha, gancha ho toh, lungkhom ho, mi buh a kisim. Tha thei sese chong kan gol doh hi. Anu le pa jalkhun suboh pa jong khu mi buh a kisim. Anu le pa jalkhun a kaldoh chu asel jeng chu Israel te mi buh a sim chu. Chule Israel te context a mi buh a sim chu koi ham? Ha? Chidang namdang toh kicheng ho chu mi buh a sim. Abana mi buh a kisim chu koi ham? Ahinpi a thisan long jong khu mi buh a kisim. Hijeh chun numei athi long nu chu guhthim a hung a Jesu pon bang a tham khu abuh a kisim di chu. Chutile, thi long nu chu natoh kha le abuh a na kisim di chu. Mipha khat chu na in a hung lut na, mipha khat natoh kha le, nang jong abuh a na kisim di. Ka geldoh sese ka sei. Alhingset tai kati lou pa chu. Tam ta chu le na. Pa le pa kikoi, mi buh. Nu le nu kikoi, mi buh. Ka bonchauva hi. Mi buh pep pep kahi tauve ti chu. Uha, sese hi. Themgao pa. Ahile, themgao pa hin Pathen in amu phat na, o he ta ta. Israel te chu agaosap chu thempu pa hin. Pakai Pathen in amu chan phat na, o he ta kahi ti chu. Ka lei jong lei theng lou, lei buh ho lah a cheng kahi Pakai, unclean, ati chu abuh kahi. Lei buh kam buh chu datmo hita. Tulai a Pathen thu sei talou a. Pathen thu sei tamtah, Pathen thu sei talou jong hi lei buh kam buh. I khol momo ngai. Phung thusei na i mu chu gam. Phung le chang thupi pen a i sei ta. Whereas gospel i sei talou. Tua ka sei jong hi gospel hilou lai chu. I natnau ka sei chu. Eiho a kona huhhingna hi aum thei poi ti ka sei lou vai le. Tuna jou le akisung nam kha. Eiho mi phai koi chu ju adon lou vai le mi phai koi. Anu lungto, apa lungto mi phai koi. Lekha kisim o te lekha. Na control thei cha cha khu mi pha na koi chu. Pathen ei ta pha koi. Bible in Rom bung 3 chang 23 a chu, "All have sinned and fall short of the glory of God." Mi jouse chonse te Pathen loupina chang lou lai tai. Rom bung 3 chang 10 na chun, "There is no one righteous, not even one." Khat jeng jong a mi chonpha um poi, khat jeng jong chonpha um poi, chonpha koima cha um poi, khat jong um poi. Ka thi jong le vangam ka lut teitei ngai. Ajeh chu thina hi vangam jong lut lou, damon jong lut lou, akikah lah nam thei lou. Either of the two chu lutna ding hi ni sese um. Whether you believe or not, I believe God. Pathen katahsan jeh a chu damun um e ti la um, vangam um e ti la um. Nang tahsan le tahsan lou a kingam lou. Hallelujah. Tua jong ithi thei uve la. President ho thi nom lou, koima thi nom lou, ahivang kithi thi jeng chu. Nang gel a kingam a. Kei gel a kingam a. Tui in ka jong chu, kahung thodoh na kakhut chu, kanaptui leng chu. Solal khut a kingam lou. Janam ka gari kata thom hi, kanam ahet iti kata ding. Dimapur a sepai sutia hung a accident a jaopa, apa le anu, mi phatah, chapang phatah, Pathen hetah, mi pengthah ahi tiu chu la. Baite pa thi pa chu. KWS hon jong, ai chu la na. Ava hung a lampa thi jeng chu la, thi dinga hung naisa, bus accident ding ama het le ipi hung khoh khoh doh. Ithi di kim het le cancel tin. Flight ticket jong cancel te chu, tuni hi thi kei dinga, vanleng ka ve le, aleng lha bou ve, mei akong bou ve, ka tou lou ding ti le, passenger tamtah huhdoh di chu la. Na lunga imacha Pathen in, na lunga ngap lou ka chu. Pathen decision hi mihem a kingam lou. Pathen thilgon hi mihem a kingam lou. Pathen in decision ala teng le mihem adoh lou. Hallelujah. Mihem hesah lou. Ahi chu supremacy, ama letna, sovereignty aletna, alalna chu, a Pathen ahi jeh a, mihemte hin, ei tahsan teitei hen ati a, thil tamtah hi, Pathen lou a ahi thei louna pa eimusah. Solomon in miching tah hin, last a Ecclesiastes a khu a finding khat asei chu, Pathen apan lou le mohseh e. Hallelujah. Pakai apan lou le mohseh e. Khopi ngah pa mohseh ahi. Khopi ngah chu het tau chu tulai a politician ho. Tulai gollhang a jong nam sipai kahi. Ka jachat chu nam sipai. Jachat na hetmo thei dan hi. O, nam sipai. Chi sanga nam sugenthei kiti le ka dep thei. Nam sipai. Jachat nu mu chu. Nam sipai tahtah chu koi ham? Nam khat hongbit ding le, nam khat sutup ding le, nam khat loupi tah tungdoh dinga Pathen in agot hi. Life a i Prime Minister a pang dinga Pathen in noi langa khat chang angansei lou chu chunga kona ahin sol ahi chu. Chipa khu nam commando. Tai langa ju le sa kidonna nam sipai ki. Amit jong phatah hah thei lou lai khat nam sipai a pang kiti chu hoilang isuh diu ham kati. Mizo ho, ipi ta MNF abol lai uva chu Govajang langa ho camp anei u ahi ti chu, pa jo. Chong lou hi ana sei la pa. Mizo ho alhim u chu maimai poi ta, alhim lai tauva hi. Sipai ho army ho na um ki akap un khat cha kap kha hi ve ti chu. Hallelujah. Mi lhagao chan la, hallelujah, hallelujah, hallelujah ti pet tau ko. Iti kap vang uva meichang khat chang akha lou. Pathen thangvah in. Mizo ten MNF ho hin testimony hoi tah tah anei chu. Eiho chu la ju don pet tauvin abol uve ti chu. Thutah seina dinga hi khoh lou sei diu chu na. Mihem mong mong hi kisonna theina neilou. Tang hi na kison jeh a ju nadon thei hi chu. Na kison nalai, kadam nalai a nati maimai jong chu. Na kison nai chu. Dam jong le chun tata khun mi ata ho khu, adam le adam lou alhena ata lou chu tata khu. Bus in mi akhet kha ho khu adam sel nge lou. Lamlen a min horona be jong le chi de ot lou, nom tah a chi le, ahat pa khu la, bus in adel pha. Agilljang thang jing a, lamlen a kithe pal pa khu, anasa pa khu la. Eiho loi min gari hung kina pon a tol khat tei ta ning lang pe a kitol he khat. Kithi nom ngap lou. Ka gari khu ka kaldoh le number one a handle ka tu a Pathen koma ka tao chu, He Pa, tuna hi Solal hin gari na tolsah le, hiche jong sen pa hi man thei soh lou ding ahi. Vo ka Pathen, nangma gari tol a na pan lou va, nangma nei guide lou va, nei control lou va le, I can be fail, fail thei kahi kati. Pathen loupi din jong a, puncture jong lai kang lhon a puncture hi tin lampi a puncture kha lou. Journey sao tah tah ka kalson chu, a puncture la lon ji kha lou. A tyre vang ka khel thei na. Engine jong ka het lou, a oil hoi le le kisuhtu la va ham ti ka pum het lou. Budu chu na kou pau hi, Budu. Budu la number one pa. Ka loinu khun la mobile bol si le, in hil hil jing chu kivengin na thusei hi, a lot behseh kivengin, kivengin, kivengin. Koni kah ma ka kiven da. Thil ho kikah ma mi khat cha chen gap ta lou a, amo bullet mo mo hung leng ta lou, chuti ka kiven da. Ti ka tiong lai thei ka ti. Thusei hi break na nei mo uva le kiveng dom dom, min na loi ho, pastor dang hon min kiveng thim tah a, theological tah a sei a. Point by point a kitup tah a sei a, nanga na thusei hi malcha me tah kilou ve, athang deh duh e ati. I thuseina ho thang deh duh chu iti kitup chan a kisei dem kati. Eihon akitup la athu isei ding le kitup chan a kisei chu la. Alou tah kitoh a muchi kithe chu la. Na kitup mo le bola Solal na kou o. Naked is no problem. Chonsetna lha, sei ngai lou a kipal. Imacha problem lou cha problem hi, nangma lungcham a na che problem sang val. Ipi toh tekah. Mi boh, ponsenel, thingna. Ahile thingna hi, thingna go khu he nun tile, hui na pu pu na chi chu. La, hui anun ngah le, stop. Anun khit le, move. Hui in, ahung le, anun le, nung le. Hui nun dan dungjui in, ache ve ti chu. Tuna i gamsung uva hi, i chonphat nau hi ka vet nai le, hui nun dungjui a kichon chu. Hui chu ipi ham, thu hi chu la. Gal a iti le gal a kijao soh kei. Kinahna hung lhun tile kinahna kijao soh kei. Ju mun na lhun le na don thei. Nehna mun na lhon le na lhon thei. Thingna tamo hilou. Ipin na toh lam tile. Thingna chun achama dindetna, achama hui thu a nun louna power anei lou chu. Hui power a chi chu. Hiche chu vannoiya mi chondih ho dinmun chu Pathen in asei chu. Tu chunga thu na jai phatah tah na gel a ahile vang, na hinkhoa koima chan alona jin helou. Ju joh hon i tol tol na kichi. Ju joh nun sum akijoh lha a, aju akijoh lha a. Nang in lang na joh teng le, nomtah che thei talou, mi ajoh nu nomtah Moirang lang ajoh. Ima, loisile bara, loisile, vaisang e, joh thok re, ei, loi re, paisa phang e, ta nomtah a. Moirang lang akijoh na, kham jong kham lou, ache dan jong kikhel lou na. Kihatsa hi teng khatcha hat nam lou bis. Na masang uva ding pa hi, I am very strong in Christ. Christa jal a kahat. Vannoi leiset hui nung hon Solal ding talou hi Pathen thangvah. Detlou hi chu thingna hi. Hia chu mihem chonphatna kiti detlou, lhoulou, sotlou ahi. Tuna Solal in tuni chan geiya, chonphatna lam kajoh thei a, phatecha keicha hinkho kaman a, koima hillou hel a, Pathen dei banga kahin thei ahile, kahinkho chu thingna ahi tapoi, thingjung, noi langa jung kho a, tui panga, lui panga, kiphut thingphung tabanga det kai tai ti na suhmil lou ding. Suhling hoi hilouva um thei. Ahivang nangma hina na kingah mai le, min na suhling ding. Nangma hina na umden ahile, min na suhling. Nangma gel banga na chon jom ahile, min na suhling ding. Mi khut a na lai fu mas. Na thujah banga hi, na din ding le koimacha na suhlut lou ding. I am sure, 100% sure, guys. La simpan si kula. Christa songpi ta kading, mun dang vang chu nel chim ahi. Hiche teni hin thingna hi foundation a nei lhon. Thingna a chu kinem lhon. Thingna a chu kisong lhon. Thingna a chu asong lhon a. Thingna chu hithei nante ta von a nei lhon chu la. Pathen in never mihem chonphatna mihem chu akhuh jou lou ding ahi. Mihem chonphat vanga koima vangam lut lou. Mihem chonphat vanga Pathen angsunga koimacha ding jou lou ding ahi ti chu first proof ahi chu. Hallelujah. Hia chu Bible in akisong a ma le Pakai kisong ahi ati chu. I gamsung uva phamo kasa tah khat jong um a chu. Thusei tamtah hi ana khol khol lou chun ama thusei bou ngainom, mi thusei ngainom lou Pathen natong atam a. Chulai tah ni chepa khun, ipi chonphatna chepi a, ipi chonphatna kisong ham, athusei theina, a talent, a smartness a, akison kha le, theina hi nalai chu. Thilha kanodoh, kaose kanodoh chu, Solal in mi sanga kasanna kagel kha le, I am so sorry, mi vangse kahi chu. Pathen in talented adei lou, gifted adei lou, Pathen adei hi spiritual adei chu, lhagao mi adei chu. Pastor Lhunjangam khu, Kuki sunga chungthang in toma koi chu. Malanga Reverend Lalngaisang, Pathen a hat cheh cheh le, kineosah cheh, kineosah cheh, ahatna thu, aphatna thu sei talou. Ithemna thu hil louvin arongbol tai hiti, Lalrotmoi nasah khu. CV John toh min asei boi phat na. Mizoram a chu chonse kisih puma lasah chu mi atoh kha joh chu la. Mi chonpha ho sanga, lhangphong a kipal ho hi mi atoh kha kit chu. Akisih phot nai de na. David jong Bathsheba inneipi toh chonsetna Pathen in angaidampi a, hiche jou nunga ho Pathen in aman da deh lou khala, hallelujah. Hiche a chu chonset bol in kati lou chu, license apeh chu, nakipe hih jongle, license pe lou a nabol thotho. Na setting sena pan license napeh thotho chu. Amaho hoimo thei dan mihem chonphatna chu veta. Miboh, ponsinen, thingna. Thingna kiti chu huina popo na langa che ti. Tu chunga napengthah lou vale camp kichai tengle, min nakai nom nom na nakai thotho ti. Police in mi akai kalse chu akai pau kha thu che talou. Apao tam lai chan a amol neh tam tina ahi. Pham a, sir, pham, pham, pham. Lep a, oh, lep ka, lep ka, sir. Nakhut thangah lou, thangah lou. Asei jouse chu mol neh louna ding agenda ahi. Cha hun nakam tama nane lai le, natu lhing talou ding. Dark cell ati uva hung doh ho ho, akisuh ta hi. Light cell kajah khah lou chu dark cell ti. Chuti lou le mi jet phakai in dark cell la ham khat asem a sa lou. Luncha jo chu na dark cell sa khu na. Alut kha ham la kahe na, agimnei khu la chapa ka. Na go na sei kaloi ho khan. Dark cell a hung doh mi kiti chu, adam sunga manchah thei tapoi ti chu. Kin kin jeng ati chu. Uicha ham jongle, ahol lam khat khat leng doh ahi ti chu. Akichat da. Hethiam. Den mo hi tao na pengthah lou le na dark cell a nom chu. Pengthah hinkho nom da. Modi thu jong so la la chi lou. Khudeng thabi kache ho, kapengthah na va kasa da, khudeng thabi gate kapha di di lou kon. Nom kasa di sa sa. Min check ijat bol lou le di phu talou chu. Ai, aphangan kipo ya hina. Ipo di ja khu, kilam hi. Check karo. Jaldi karo bhai sahab. Ai le gangtah check ibol ding ahi tala. Na, namaskar ji. Ati le kolo chu ji jao po po la ngol ji ahi chu. Namaskar ji. Ati le kol ngol jan chu ji a ngol ahi chu. Thuduh da lou chu sepai ho khu kasuh ngol thei chu. Hindi nal divai ga to ma, namaskar ji. La. Ram Ram, ga ti la, Ram kitahsan lou, Ram Ram ji, ga ti la, vang chu, kho di se de ta chu cha kho. Check jong bol talou chu, chalo, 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 bye, bye, bye. Check nahi, zarurat nahi, zarurat nahi, chalo, chalo. Kya kaam karta hai? Aisa kaam karta hai, kiti kiti se kati. Pengthah hi, van gam a lhah theina mai mai, leiset jeng a jong, koima nei kan thei talou, hallelujah. Koima kichat lom talou, koima lou khuti behseh, di phule va kichat di um talou chu. Siren hung keng lang, ti la kho kasa lou pi ke. Chief Minister hung in tin khatvei jong hi commando hon isen chu, lampi a kei jong kalhai ngai ngai a kale la kanung ve le flag jong kamu na chu khatvei vei isen uven kata. Min isen kaya lou nang sot behseh ta la na. Isen kati chu kei jong ot lou thim a kache le, hey! Ata ka in vet u le. Pakhang nati ne ka. Olmo hita. Pathen in najum jong ahet, najachat jong ahet, bijanga naminset jong ahet, mi mai namu ngam lou jong ahet. Jukham ho hi kalungsetna khat um a chu. Ahung lim popo le jan lha um chan khu jachan tin, ju mama a, ajum ahuh lou le, ahuhna di mama um lou hi. Thingna chu thi toh kaman di hi. Jum huhna dinga donkham kit ngai chu la na. Nalimsat popo le jan lha chu tamin nahouna di khu nabaihat kit chu. Nakihouna di khu na. Cha jingpi keiya. Jingpi keiya thouva, jingpi, jingkah le imu theilou kiti chu, ju addict ho chu. Pastor hon kiphalou chu ju addict. Pastor jouse ju addict ho bou khun kigen ngai lang jingpi pin kithou le aji ji um hi to. Jingkah pung 3 a hi, New Lamlen kachen laiya, jukham khat hin. Milong ju nu khoma tao chu ima. Be bahal dimset na tao chu ima. Khat nu chun, "Tumena, hui lo, ekhoi tumba yade. Chala." Natene ima. Lungset damdan mengcha, agilkel pet a jucha hol tabang chu. Miau. Ati tabang a hona. As, pung 3 hi chu ju athum chu na. Ima, iyamba nate glass tangkhai. Pek ani ahum dang. Pek ani ahum leite ei tum ninge ba. Hala, hala. Natene ima. Ati tei tei chu. Lungset jong um ahi. Themkhat chu kholai soloi chu pe ding katha hao nom ahi chu. Lungset na. Ju nadon mana, ju nakham mana. Aphamo chungnung neilou pe chu. Akhampa le akhamloupa imacha kikhet namlou chu. Apengthah lou vai le. Mithatpa le mithatloupa kikhet namlou chu. Ajeh chu Pathen angsunga ibonchauva sagoh kei u ahi. Vangam kache tengle, touthang kahiuva, touthang phatna kasei ding umlou. Solal phatna thu kasei ding lou chu vangam kache teng. Pathen phatna bou kasei ding. Vangam kache tengle, kahol masat pen ding chu koi ham. Vangam jong aloupina ho ve hi ve. Kamin a kamu masat pen ding chu Jesu Christa. Jesu kamu tengle vang, kap louvin um hih ve. Mitlhi lou louvin um hih ve. Akhut ding kil maha chu he ding, ken he jeng ding, ken he jeng ding. Fanny Crosby mit chanu chadoh u chu. Nang namit a chun vangam a Jesu iti namu dem? Akhut ding kil maha ken he ding ti chu. Ipi sei nam, vangam a mitchotna um tapoi tina ahi chu. Jesu Christa phatna vanga vangam kalut ding jeh a chu ama hi kamu popo ahi. Paralyze kahi a, kajan banga eitoupeh a. Solal chapa neihet nam ati ken. Hepa nang chu kahet don na bang e kati chu. Iti dan a kadamdoh thei uve. Iti dan a neihet lou ham. Naneo a pat a nanatna jouse hin sudam pa. Naboina jouse a kahuhdoh chu nahet lou ham. Koi mong mong nei tam pa, kahe hi uvin kahe thei mong mong tapoi ti. Nachonsetna jouse a kona nahuh le, nanatna jouse sudam pa kahi ti chu, kamangai vanga chu, asei chai chai mangai chu. Ka le kahung khahdoh chu. Hiche nia Jesu kangai chu, val mong mong chu Pathen thangvah. Nilhum keiya kamangai vanga mangpha e kati chu, Jesu ngaina chu eikhumpi chu Pathen thangvah. Thil dang mong mong kangai thei lou chu, kahung dam paralyze a kadamdoh thei u. Jesu kati jongle kanuh ding pai ta. Pakai Jesu kati le, kakoma eiumpi pa hi kasuhmil thei lou, Pathen kathangvah chu. Eiho kihabol a vangam lut thei pouve. Hatao tao a Jacob taona mol a natao lih man a vangam nalut na thei. Ajeh chu mihem chonphatna mong mong chu Pathen in 100 lah 100 reject abol. Naphat jeh a Pathen nalah kha le chun Pakai Jesu Christa hin sol le. Jesu Christa hung in mihem hi lah thei poi ti aphotchet. Mi tamtah in achonsetna jouse aphon jeh a, akisih min a kho. Vangam lut dia kikoi ho jong akisih lou tengle lungmong deh lou. Chonset jouse chu naphon man a Pathen nachunga lunglhai ding nahisah am? Nanga kona thil jouse hi Pathen lunglhaina thei um talou. Keima hina, keima sei a, keima bol a, keima degree a, keima inchen a, keima haona, Pathen impress kabol thei lou, Pathen lung kalah jou lou. Israel ten Pathen lunglhaina dia sangkhol aboh e uva le, Joel themgao koma, nasangkhol bot e hiuvin, nalungthim bot e uvin, lungsim chu koiha abot e thei um talou chu. Ipi tina, nangma hina in impress neibol go hih uvin, mihem kaning, mihem jonchihna keima lung nalah jou ding ahipoi tina ahi, hallelujah. Chapang a mangpa chu imacha nei talou chu khali a hung kinungle chu la na. Sagoh keu a hung kinungle chu la. Apan reject abol am sei thei. Ahile asuhmo ho aboipi am, ahung kinungle pa aboipi am? Tua ho hin, isuhset ho, ihinkho iman khel ho, ineh idon khel ho, ichi lunggimpi u ham? Nalunggimpi pa chu Pathen nalunggimpi ahipoi. Nalung nahei a Pakai lam nangat lou pa hi Pathen dinga chu lungnat um ahi. Paul sinen anti kit ipi aseina ham? Bible hesa hon aseina uva hiche pon se hi filthy rags kiti numei ni soh be ti. Pasal ho hi numei ingaichat le vang achunga thenlou tengle vang chun numei tabang a kidah umlou. No vang kei vang chun numei chu achunga thenlou le, toh katoh kha lou e. Bu jong kaneh khompi lou ve. Kanaonu pena chu kahet chu. Kanaonu pena hi kanu toh lhakhat lhani hi bu kaneh khom lou. Thisan thang nampa kaja. Kalosuh. Kei Solal in kalosuh chu Pakai in nachonphatna hi kei dinga kalosuh e ti chu. Ahi chu bol thu ahin, sem thu ahin, atahtah ahipoi, thingna tabang ahi tina. Atahtah iphatna ho hi bol thu ngen chu. Judonpa jinu chunga sosepa jong khu, kei neh ho kei mai kahel phat na phat. A-o nem jing. Acha thei dol jong chu, hepa amo ti jing. Aja bisa na, mi puman chu phat na, acha thei, atu thei jong chu, hepa amo ti. Sem thu hi chu, sar chu la nar jeng jing. Ato jep lou la sar. Aha be jong, sar. Na la, sagu na chu ka jao nai sar ti. Sei tak ti ngai lou. Bol thu. bol thei. Ka jong, milen milal a, i nai chi le kengkoh i sut lhah u kha la. Milen pa ja kho in jong kija, kengkoh ga ki. Meithai te nai sut nai le. Ka hung lut e. Bol thu. Bol thu ngan. Phat lhem ngan. Micah bung 4 ta, bung 7 chang 4 tam khat a khi ve nai le. Na lah uva apha pen jong chu lingphung ahi ti chu. Lingnang ahi. Chu mi pha ho aho nai chu. Israel a kiphatsah ho, kihoisah ho, aphatna mi tat ho, aphatna mi ho ho. Taihong insung a i ve le chun, na jinu hin, na ju don a na ho chu la na, na ngainom uva. Koima chan ngainom lou sa. Ajeh chu, ju don pa jong, ju adon thu a phatna nei chu. Aman jong aphanu tana ding ahe chu. Ka chate khat hi, alunghan popo le, meipum apodoh a, ajinu kichat chat doh, gimnei tah a aji chu. Ipi jeh a hita chu kabol ham ti, he pa, kahiti lou le, kaphat popo le kajinun einoise e. Hiche a chu, kei seh seh kaphat mo, adang seh seh, atamjo aphat ding chu apha jo e. Business tabang hi chu. La. Kei chi kho la chu, damun meidil kalut jong le, kalut le kichai chu, ahivanga, soloi beh hi, suh dih dih kati hi. Nikhat jong kartus ru, tola na tan tu. Tunia chu, nang jong katha ding, kei jong kakikap dih ding ata. A kartu along khu, akhanoi aga. Bye bye. Jinu chu. Hepalel. Hepalel. Cha koma. Boi, ibola itai kisa nahim kati le. Kabilkol a thu asei. Achang a jao hi. Ai, neipi suhnem na dia bol hi chu. Damki hi chu na. Nge thia. Ahile, ju akham vanga, athiltup chu hoi tho chu. Nge thia kasei chu. Akham pa jong, akhamna phalou, akhamlou pa jong, akhamlouna mi ata le, hoi chu chu pa ham. Soma khat toh pan atoh lou ho, jo ho a ho. Hovin kai sese na kai lou ho, melse tah a isei, akai ho iga doh le, amaho i akai lou hi kit chu. Uya bu hoi chu la. Kei jong kalungdong ta, hovin kai lou sese hoi, ka khulai le na kadoh le, akai ho i akai lou kai ve ti. Amaho kon phat le man ngah uva, adih tah a um teng le, ibola hovin kikai da dem, Pathen hou chu ko a, apha poi tia. Kikai da, akai ho kon amu, amu, pu na tahsan a, van gam a lut ta le kai nge nge ti chu. Upa khat sakhao an pu a tal de a hung hin tin, jukham khat ni lam le na kitoh. He pa, kalung na se vale pa. Nang hi akol kol a na hung a damun na lut ding kei le shortcut a kana che ahi ta he. Na tia. Jukham pa jong ahe lou, ahe chu. Apen tha lou le sakhao po tal de jong le van gam lut lou de ti chu he chu. Lamka lang jukham ho chu doctorate kai ngan ta chu. Mai, mai. Bijang lang ho kho che kit he. Amen. Na lah uva pha pen jong chu lingphung ahi, lingnang ahi ti chu. Achung langa thu tanna chu, thu kitanna ding nikho anai tai. Tali na mat ding nikho anai tai ti chu phem ti le. Mihem mong mong hi ahao jong le kisom, aphat jong le kisom. Mi sanga thilpha bol tam jong le kisom chu. Hijeh a kan kasei chu, program kanei teng le last a kipachat khu ka accept lou chu ken. Solal pachat ngai lou. I kipachat chat sanga i kipana thei kibolpi le pha jeng chu. Bal me i kihopsah sah hen lang nilhah le i kipachat le i kipah dam. Min abol thu thei kei ka kipah thei lou chu khu. Kipana thei chu i bol kichoi chu la. Ipi kipachat ngai a. Min jong kei kipana ding abol ngai, ipi abol a Pakai ven abol tah tah. Kei jong na kham kham a Pakai mai ka vetna kipa ka bol ka ta chu, ipi kei koma kipa thu sei ngan, Pakai jal a mu chu la. Pakai jal a thilpha na bol thei chu la. Pakai jal a tao na kisih thei chu. Pakai jal a keima na hung lut thei chu la. Na thanop jal a na hung lou pi chu ka het chu. Na phatna khat hi na inu na ha sei a veng so na ha sei behseh a melse na sa na hung hi chu. Lunglut tah hung hile chun ju na kham lou ding na hung ding a. Min na ha sei behseh a le. Mi seina ngai a na hung mai mai jong chu ka pachat chu. Na bol thu le le na hung kiphatsah na, na hung lut jong chu ka pachat na chu. Phat vanga vangam ticket kinga lou. Chonphat vanga thilpha bol vanga vangam license kinga lou. Na hina chu, na hina chu khu jou lou. Na Pathen hou jeng jong chu vangam lutna thei lou a Pathen houdoh ka het lou. Jou venga chu housapu, houin jong kai lou. Jun lhum ve. akhut pah na, adin sot na le alungvai, atou sot alungvai, ahouin kai thei lou. Thil khat eidoh chu. Pakai Jesun thupeh lah alen pen ni aseiyin, nalungthim pumpi, nalhagao pumpi, nathaneina pumpin Pakai ngailun ati khu. Pastor ho jong khat chang alungthim pumpi a ngailu, kei jong kajo he ati chu. Anina, nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun ti thupeh teni a khu dan thu jouse kikhai khom ahitai, Jesun apeh khu koimacha ajou kamu he ati chu. Haosapu, mi najo lou chu namu chu la na, nang najo ham kati le. Oi, ai, nang kijou doh, kijo lou jeh chu kadoh ne ati chu. Pathen in dan eipeh u hi, ijo lou diu ahi chu. Imacha na ipoi ti kimudoh na dinga Pathen in dan eipeh chu. Hinna dinga eipeh lou chu. Keia kon hin phatna mong mong, Pathen lungheina ding khop a phatna kanei poi ti chu. Imu chetna dia phat vet tabang a eikipeh chu. Hiche najui lou ahile, vangam nalut lou ding ti khu, Jesun asei lou bep chu. Koi ho koma asei ham? Dan neite, dan juia kingaito ho koma asei chu, Gentile nang le kei koma asei lou bep chu. Dan a kisote. Chule nangma nakingailut bangin ti jong khu, tu chunga camper ho khat chang najo lou chu. Ajeh chu nang nakingailut le bola ju nadoh na. Najo lou chu la na. Imacha kahi poi ti kiphat chet nai chu. Nangma nakingailut bangin ti vang khu, ilah kha. Chuvang khu kajo chu ke. Solal tabanga ka it. Solal tabanga ka ngailut. Solal tabanga ka khohsah. Aum poi. Me neh jong le atui tui kho ko kho la solal in. Kei chu atui phat le kalungthim toh kitoh jeng chu. Atui mo phat nai le kalung toh kitoh lou hi jeng chu. Theng theng a kasei chu. Solal lunglam hi kagel khoh mong mong chu. Solal ngailutna vang kanei. Solal kangailut jeh a kapenthah lou le vangam meidil lut ding ti. Solal hi meidil a kasol nom lou chu. Second part vang khu kapenthah jou a kajo chu. Keima kakingailut bang. Naheng nakom ngailut. Hiche vang khu hahsa kit ta chu. Solal toh kibang chan a mi ngailut kiti chu kapum jo lou hi jeng. Theng tah kasei chu. Ka camp director kahi, chairman kahi tia ahung vah lhel lhul ho jong hi ajou khat cha um lou chu. Deacon ahung vah lhel lhul kanung hin jui sese jong hi man thei khat cha um lou chu. Jukham ho jong adet mo chi hung hi bou. Na, diam kasei. Ha? Deacon khat in ama kingailut bang ajinu ngailut lou. Evangelist aji vo jong um nalai chu. Keiho evangelist Pu Tongjang kiti khat um inte. Hung kha, nahet kha uva Tongkhojang alukang pa chu. Ha? Heve tau chun. Hiche helou vang chu akichai mong mong nei tau chu. Manipur a minthang loi ta. Haijang a khu numei gilou lou khu aman avoh chu. Mi ji um lou. Keiho Doungel ho ji khat jong hi. Ajinu, ajipa hin nop nop a hom chu. Pu Tongjang in aga tilsoh setna. Nilhah lang le najinu navoh lou le ken kavohpi e. Pasal jousen naju e ta. Nilhah langa kum ijat ham khat ahin thoh a ahin khet vang chu athi dih chen e ti chu. Kum ijat khat ahin thoh thoh a hung kilha suai phat na chu. Nadihsat dan hi chu. Ahin khat chu khat nu hi hai thei talou dan hi chu. Cha Pu Tongjang gache tua, namai kha chu, namai kha chu. Pasal nanoise chu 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 naneh chu. Pastor deacon kiti jong chu koimacha Pathen angsunga aphatna le achonphatna kisong thei khat cha kium lou. Ja sa, next session ti kha, ahile, koi koi lut dam ti kha nan seidoh thei ding ta kibol e. Kei vadung panga Lenchoi a nga man dia vah le le pa kin tin nga hoi dan jong kihe. Hoi la ngan pha ting le khu dem ti jong kihe chu. Chuleu tin le iphung icha gin jong jong gem kihi kit nalai na. Khat chang toldoh leu hile khum tup chet ding kagot nai chu. Hallelujah. Tun kichai ta chu. Theichanna iti pa chu. Mihem chonphat vetsahna hin. Mihem chonphatna pa hin. Ichonsetna akhu thei poi. Cha hi an neipi koma. An neipu je, "Oi, ta na, houin kai kha tang o, houin na kai nom lou, vangam na lut nom lou," ti, "Kei vangam lut lou, um lou, um dam. Na naonu hin vangam ka lut ding tia pa na ka tha si ei tai." Vangam a ve la kimuto kit jong ka det thei. Ibola kai lou, ti la jinu a kai lou ni kit chu. Ataose le aphatmona ngan chu vangam a report la tha si lou. Na het ding kha chu na tao teng le mi gitlouna address bol hih. Mi gitlouna na sim a le na nga jong khu langa ho kisim ding. Nang hi langa hi mi bolkhel suhkhel ve le le a, reference bol le le a, te le le a, inchi tep khat kichoi a va le le da, Pathen in na koi lou. Mi hin dan, mi chon dan ve hih tan, na kivet nom a le, na nga ve ta. Mi oimo thei nahi, mi taimo thei nem, nang kivet a. Pathen ka thangvah ni, mi ka khohsah a, ka sei thu a, Solal hi nangho sanga pha joi ti vang, ka kam a ja kha hih le tao chu ka sermon. Mi toh kakite lou pi chu. Min tamtah eite ho jong kalah lou pi chu. Imacha effect lou pi chu. Oi Pu Solal sangin, hichepa khun Bible ahe jo e. Katimul kithou lou pi. Ajeh chu amaho kakitetpi lou pi kei. Mi umchen la, mi kopi ti ho chu. Pathen jal a, hiche kasermon ta hila. Hiche kasermon thei ahile, Solal in ajui poi tina hi chu la. Mihem chonphatna chu Pathen a dinga namse hi chu la, aboh hi chu la, thingna hi chu la, numei ponse nen hi chu la. Why should I follow that principle? Numei hon, najinun mi ji toh nate hi nangainom am ham? Pasal ho didi, jinun mi ji toh inte ka, insah pan phatsei a, eitana nei ti la, kakicheng lhon to, kakicheng lhon to. Adang umlou bou chu, kakicheng to. Tutan chi to ta, chi to ta. Kapeh to dam, nakicheng lhon dam ham? Ilainat dan chu, ipi eno chu mi toh ite ja ilainat. Nahet ding khat chu, Solal proverb a chu, no one is better than other. Koimacha hi khat sanga phajo umlou chu, equally ikibahna chu, 100% kibah chu chonsetna. Konkhat kiphatsah a chonsetna nei, kiletsah a chonsetna nei, kihoisah a chonset, phatlhemna chonsetna nei. Phatah tah recognize a min chonset a het hi judon, lou ne akham ho hi. Chu hi government hospital tabang chu. Government recognized school tabang chu. Mi jouse het hi chu. Mi vangpha nei ba chu no hi. Khol khol ngailou. Tuni jong kikhol hih tau, kholdohsa nei ba chu, kholdohsa. Tulai Pathen thuson, kikhol dau, kikhol dau, kikhol dau. Namatdoh lou lai hi o. Kikhol dau, kikhol dau. Thusei a kiche a mi khol khol kiti chu amandoh poi ti chu. Kei la nangho hi matdohsa kakoi. Khol khol ngai, kikhol hih tau. Kikhol hih. Tuna hung kikhol khol kajep di chu. Kikhol ngailou chu. Chonse kahi Pakai. 100%. Chonse kahi Pakai. Ipi kasei ngai am hepa. Ipi kakikhol ngai am. Nangin neikhol a neimatdoh tahila. David thusei chu chu. Neikhol a, neimatdoh tahila. Hoiya kajam dam. Tui noi tila lang nau min, chunga kal la lang nau min. Hoiya kajam dam. That's right. Pathen in deisah tah chu la. Evangelist khat koma nungah khat in achonsetna phon phon le. Boinu nanga vang aval behseh boi. Kei jong kangaidam e, Pathen in nangaidam lou maithei ati. Ajeh chu khosung khat na apa chacha aluppi hi chu. Nungah nu. Apa jong aluppi, achate jong aluppi. Apa chacha va khet nal jing hi chu. Hijeh chun evangelist pu nangai le alunga ngaidam jou talou chu. Boi nanga vang hi chonset jongle aval behseh tai ti chu. Apa toh najon jong chu thuchom chu, acha jong chu jaoda le vang themcha khat kagel them ding ahi. Ama chu Pathen hidoh ta chu. Tua keiho chu ahile, Pathen in nangaidam maithei, nangaidam lou maithei ti hilou chu. There is a chance. Jesu a chun chance lentah Pathen in kot nahong e. Hiche chun chen kiti chu keiho. Kei vang nungah khat counseling kabol chu kakipat ti lai ti tan tan. Ama nachonsetna ha sei lai chun a ken kana bol ho chu kageldoh chu. Ahin sei chai mit kap kap in tin, eini pa cha hi ikibang chet e kati chu. Numei jongnu chu Juda hon ahin kai uva, danthu sun ho le miching ho, mipha hon ahin kai u chu. Kei sanga phamo hita ahin kai u chu la na. Koi vang pha, notinu ngaidam changa, akai sese ngaidam chang lou a kile ta. Nangho hi numei kijohnu khu nahiu. Hit li sam sese ahin kaidoh ta. So sese, thathe tauve, hepa, ta nahung kikai u chu. Kei Jesu kai chu. Tha ngai poi, akai ho sese kikhol uvin koi aphat nam vam kati ta hi di kan ho jouse jong. Kile taute bijang langa, asolal in ho jong ikhet tha tauve ti. Nathia. Nang huh ding, nang pon silpeh ding, Pathen phatna, nasunga aphatna sei dinga Pathen in eingansei in tin, naphatmona kholdoh dinga Pathen in solal asol lou. Chen lang kipana thupha seipeh nati lou. Lunggimna thu seipeh nati lou chu. Kichatna thu seipeh nati lou. Eiho lai tulai mi Pathen thusei tamtah hin gimnei tah diamond thu asei chu. Diamond bei tila nalut thei jan lah kamang jong anom poi nache ding ahi ti lou. Mo kichat jing. Mi suh kichatna thusei dinga Pathen in asei lou. Diamond jong kasei chu ken. Ava diamond chu thupi tah kasei lou chu. Vangam che theina ding lampi chu kasei ahi. Isochat theina ding lampi chu kasei ahi. Judon pa dinga hung kinep nom nalai. Migilou pa dinga hung kinep nom nalai. Cancer vei pa hung kinep nom e. Mitcho pa dinga hung kinep nom e. Elbai pa dinga hung kinep nom e. Ajeh chu mihem a kona ahipoi tile phat jong kanlou, set jong kanlou tina chu ani nia kanlou. Chonset jong nil kanlou. Chonphat jong nil. Ajeh chu Pathen in asei lou thei chang nahi.